wakahari yena uya anze anchafa dumela uya ehlaziyeka yena owanga phakathi uyabona ke uyahlupha ke lo muntu wangaphandle ndiqaphela phaya ekhaya uba hey uyahlupha lo muntu wangaphandle kodwa ke akanayinceda lento ngoba kukho lo ongaphakathi ufika uba imbiza sezifuna uba zibembini ndumani kuzawuya naphaka kwezibembini akasakile lo nalo kukhona le akasayiki dumela dadebali isezawufika bafana bam imbiza zibembini ne ngoba omnye kukho la angasayikiyo kukho nale uyabona ke ngoku naxa kuthengwa sekukhona iswekile ezithile ezithengwayo ezii-sweeteners ndiyabona uba uHewlett lo yena sekestrongo kakhulu ndiyayibona loo nto but kuyo yonke loo process xa kukho ngaphakathi oya yena ehlaziyeka ngokuhlaziyeka kuyahlaleka haleluya amen uba njani bazalwane kuyahlaleka ufumanisa into yoba wawukade usiza nechocolate dumela kodwa ichocolate ngoku ayisangeni ndawo sekufuneka uze ne-apile ezimuncu molweni ngoba kaloku laa chocolate le yasenengxaki ngoba ngumntu waphi lo wangaphandle usekefuna izinto ezithile ufumanise wawo imenyu ke ngoku izawuya ijika izawujika bantu bam nakuni imenyu andazi noba ingajiki na ndazi ntate wofumana hawusakuba lichocolate hawutshwarela ntate phofolo sokuba diapole tse modilanyana dumela ngoba ho tsofala motho ofe wa kantle uya iguga lo wangaphandle yena uKristu uya ehlaziyeka ngokuhlaziyeka hlalane ke kuyo ngoba uya ehlaziya ngokuhlaziya wangaphandle akayitshintshi imeni but into endiyithanda yile yoba xa kukho ngaphakathi ayithi makungabasaphathwa nto niyayibona le laa tshekazi yaqela uphathwa mayiphathwe noba ngabayisaphathanga laa nto yokuqala iseyiphatha enye kodwa mayingayeki ukuthini bazalwane ukuphatha makuphathwe kaba ngoba sisibinathi mayiphathe haleluya mayiphathe ingayeki ukuthini ukuphatha umuntu ozawukwenza into uba ingayeki ukuphatha mnye uKristu dumela that haleluya amen haleluya amen haleluya amen molweni endlini molo mama molweni emtshatweni molo mama molweni emtshatweni haleluya amen ndibulisa kwakhona the Holy Spirit moya kaThixo amen elithi izwi lenkosi kwincwadi kaJohane 14 verse 15 ukuba niyandithanda igcine imithetho yami ndiyakucela kubawo aninike omnye umthetheleli umoya oyingcwele amen ihlabatha limazi uyakuhlala nani nina ke niyamazi uyohlala kuni ahlale kude kube phakade amen uthethile ngayo imfundisi uPakisi amen wathi ngaphandle kwakhe mama uSitshinga notata uSitshinga engekho umoya oyingcwele imessenger evela ezulwini who speaks from the Father ongathethi izinto ezizezakhe sawuba sihamba endleleni sisindwa amen haleluya ndibulise ke all the pastors esikhona apha kule ndawo abagcotywa benkosi inceku amen the servants haleluya abathunywa makabonge uYesu elithi izwi lenkosi incwadi kaFilipi uJesu Kristu akazange ukuba inkosi akwenze kube lixhoba kodwa wathatha ubume bokuba sisicaka waze yena wazehlisa laphakanyiswa igama lakhe laba ngaphezulu kumagama wonke haleluya amen makabonge uYesu ndibulisa inceku ke ngokutsho njalo amen ndibulise ifamily yakwaSitshinga
ekhona kule ndawo namhlanje inhliziyo zabo zimhlophe. Amen. Amen. Bakhumbula 25 years ezadlulayo. Hallelujah. Sasingekho kodwa namhlanje siyaboniswa okokuba bakunje. Amen. Amen. Ndibulise futhi ifamily yakwamini ukuba ndive kahle. Hallelujah. Amen. Ngomthi ngikhula ndithi bengeke ngabazi ngoba ndizalwa nguMahadebe. Makabonge Yesu. Amen. Ndibulise ke Tata Sichinga nomama wakwakho. Hallelujah. Ngegama lenkosi uJesu ndiyanibulisa. Hallelujah. Ndibulise uTata uPhofolo secaleni kwami owandenza ndabangcono. Hallelujah. Ndapromotwa. Igama lenkosi manibonge. Amen. Ndidla ngokuthi ke xa ndibulisa aba bantu abangabakhwena ngoba baninzi. Xa ndidibana nabo nobapha emsebenzini ndithi kubo ndiyakhahlela ngoba ngeke ndisebheke esidala. Ndibona itrain eziphumayo nezingenayo. Hallelujah. Amen. Kodwa ke ngenceba ndaba ndimisa isiphofolo. Hallelujah. Okubalulekile bangcwele ndisindisiwe. Amen. Amen. Ndamamkela uYesu. uYesu inkosi yempilo yami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthethile ke uTata Phofolo andisiba sathetha into inde. Tata Sichinga nomama Sichinga. Kodwa kunento endifuna ukuyibulela. Le yokuba ithe xa njonga ku-program ndafika uba bonke abantu ba-asayinwe ii-duties. Thina kuvele kwabhalwa nje kwathiwa masizodwaba sizothetha under ugeneral. Hallelujah. Now sinyamezela ke xa sithetha under ugeneral ngoba asixelelwanga ukuba masithini. Andisiba saphinda ke into ezininzi. Bathethile umfundisi uPakisi, uthethile umfundisi uPhofolo okokuba umtshato umolo wawo unazo ii-ups and downs. Amen. Hallelujah. God wisdom sifumana from above. Thina ngegama lenkosi uJesu. Amen. Sihamba ngobulumko ngobukhona ohamba nathi. Hallelujah. Siyanqoba ngenxa yakhe mama Sichinga noTata Sichinga. Amen. Kule 25 years enihambileyo zibe khona ii-challenges. Kodwa ngenxa kaKristu nanqoba. Namhlanje nihleli phambi kwethu niphinda nizosikhumbuza okubana nitheni nanobabini niyakohlulwa kukufa. Uthe xa ethetha umfundisi phayana wathi uye athi omnye umuntu xa esexakiwe endleleni athi hayi ndandilinganisa umfundisi kuba wayesithi. Thank you that nina anichongo and we hope ukuthi anizutsho nakulena isentyuri manditsho ezayo. Amen. Amazwi ke endingawathetha ndixolisa kubefundisi. Amen. Ndingezange zoshumayela but ke njengomfundisi yonke into ndizayithetha isezwini. Hallelujah. Kune ncwadi kaJohane chapter 2 verse 1 to verse 8. Ndingayifundanga kodwa ngiqinisekile sekuyaringa mfundisi uPakisi uba ithini. Amen. Hallelujah. uYesu umenyiwe emtshatweni eKana njengabantu bonke. Njengoba namhlanje sonke si-invited kule anniversary yenu. Amen. Ebephakathi kwabantu abamenyiweyo uJesu Kristu ehleli nabo when kuculwa ecula. Amen. When kudanso was dancing with abantu. Xa kusithiwa makwenziwe le kuthiwa makuphakanywe program director ephakama uJesu naye. Amen. Hallelujah. Kumnandi apha kukhona iwine. Makabonge Yesu. Amen. Hallelujah. Lithi ke ngoku izwi lenkosi apha yaphela le iwine ebenziwe ngezandla zabantu. Okay. Makabonge Yesu. Yathi lapha ngaphakathi ukhona umama kaJesu. Wakhumbula okokuba apha phakathi kwethu kukhona uJesu. Amen. Wenza a second invitation.
Hallelujah. Amen. Wamu-invite, ebe-invitiwe, waphinda yena wathini? Wamu-invite okokuba iwayini iphelile. Amen. Ngoku uyabayalela uthi yonke into athi niyenze zenenze. Makabongwe Yesu. Yonke into ethethwayo kuni kusithiwa niyenze ngumoya engcwele zeniyenze. Hallelujah. Hallelujah. Uyayalela ke ngoku Jesu Kristu uba makuziswe zonke izinto kugalelwa amanzi. Wenza iwayini. Xa siyifunda phezwini kuthiwa leli wine ibe sweeter than iwayini ebikhona. Amen. Njengoba benihamba kule 25 years yomtshato ibikhona iwayini, but ngoku namhlanje uJesu Kristu if niya invite, amen, uzokwenza iwayini that will be sweeter than the wine ebikade ikhona. Amen. Hallelujah. Amen. If niyaphinda njengoba ehleli eyifoundation yalomtshato wenu, niphinde futhi nimenze ifoundation yomtshato wenu. Amen. Amen. Nimenze abe ngowokuqala. Sinayo into ba sisike simenze abe ngowesibili. Kufuneka simenze abe ngowokuqala. Zonke izinto sizinikele kuye, all the challenges ngokusho umfundisi uPakisi zizoba khona, zikhona tatipakisi sele libadala ligugile i-challenges emtshatweni. Amen. Uthethile uTaphofolo wathi bakhona nethula session. Makabongwe Yesu. Kodwa ngoKristu siyanqoba. Amen. Sizotsho loo nto ukuthi nina nithathe uKristu nimenze abe yi-foundation. For your economic concerns, uThixo uyazirivila as Jehovah Jireh, the Lord our provider. Amen. Nimenze abe nguye who provides. Xa kungekho nto niye kuye nithi uthe wena Thixo you are the provider. You will see him ehamba nani. Amen. When fighting your battles, ngoba sizaba khona sisekhona, hallelujah, of life, he reveals himself as Jehovah Nis, the Lord who fights our battles. Unamaxesha uke wathi kwincwadi yezikroniki kuJehoshaphat ejongene nempi, wathi le ngxokolo engaka ayoyenu yeyami. Give him chance ukuba uThixo anilwele your battles. Amen. Be blessed therefore in Jesus' mighty name. Walk with God in your journey. Amen. Amen.